An dra-mañ zo en gavet kichen du-mañ. En hent-ti e oa un paotr hag un verc'h. Ar paotr a yoa deluret da salon da sul da bal patati ha patata. Hag ar verc'h a chome atav er gêr d'ober triko, d'ober kichen an tan pe d'e lenn, ne sortie ket tamm ebet. Ha mamm a yoa dezolet. Petra 'vezo graet gant homañ? Pa yoa kozh graet. Mais voilà, un devezh histoire, da salon desidet da vont d'ar bal peogwir oa bal e Gwikar. Bon, hag neuze oa deuet engavet hanternoz, n'oa ket engavet e gêr c'hoazh. Oh, va mamm a c'houlenne petra zo engavet ganti. Setu eat da welet ar mab. Ouh, va mamm, a-raok diver eo ket gêr, sur. Allez, bon, bon, da ziver oa klevet an nor e tigeriñ hag a-vec'h en-dro. Hopala. Ar vamm e vont d'ar gambr hag a neuze penaos pase an traoù? Oh, brav oa, oh, plijadur 'm eus bet. Atav me gant memes hini e tañsal kof-ha-kof. Ah bon? Hag a petra oa giz Michel, goulennet 'peus dezhañ petra 'noa giz Michel, giz Michel, peizant. Peizant, perak penaos 'peus gwelet aze? Va Doue, an eil lenn-mañ 'noa en e godell.